Bagaimana kabar kalian? Semoga kita selalu diberikan kesehatan. Kesempatan kali ini, perkenalkan, nama saya Pak Adi. Kali ini akan membahas materi tentang sistem pencernaan hewan ruminansia. Sudah siapkah kalian? Mari kita bahas. Mari kita bahas sistem pencernaan hewan ruminansia. Tahukah kalian apa itu arti hewan ruminansia? Hewan ruminansia sering disebut dengan hewan pemamah biak. Adalah sekumpulan hewan pemakan tumbuhan atau herbivora yang mencerna makanannya dalam beberapa langkah, yaitu menelan bahan mentah, kemudian mengeluarkan makanan yang sudah setengah dicerna dari perutnya dan mengunyahnya lagi. Alat pencernaannya terdiri dari mulut, faring, esofagus, lambung. Lambung dalam hewan ruminansia terdiri dari 4, yaitu rumen atau disebut dengan perut besar, kemudian retikulum atau perut jala, kemudian omasum, perut buku, dan yang terakhir adalah abomasum atau perut masam. Kemudian masuk ke usus halus yang terdiri dari duodenum, ileum, dan jejunum. Kemudian ke usus besar atau usus kasar dan sampai anus. Mari kita bahas satu persatu. Bagian yang pertama yaitu rongga mulut. Rongga mulut ini dibentuk oleh 3 atap, yaitu palatum durum atau langit-langit keras, yang kedua palatum mole atau langit-langit lunak, yang ketiga adalah velum palestini atau bagian tepi. Dasar rongga mulut ini bersifat lunak. Di dalam rongga mulut terdiri dari gigi, lidah, dan kelenjar ludah. Lidah mempunyai fungsi untuk mengambil makanan dan menempatkan pada gigi. Yang kedua, ludah itu mengandung enzim yang ada hubungannya dengan selulosa ketika makan rumput. Yang ketiga adalah gigi. Gigi pada hewan ruminansia itu tidak mempunyai taring. Fungsi gigi seri dan geraham. Gigi geraham molar untuk menggiling dan menggilas dinding sel tumbuhan yang mengandung selulosa. Gerakan gigi ke kiri dan ke kanan, kemudian gerakan menggiling dan menggilas. Pada diastema, lidah dijulurkan untuk merenggut rumput dan memasukkannya ke dalam mulut. Sementara fungsi gigi seri yaitu untuk memotong dan menjepit makanan. Yang kedua adalah faring. Faring merupakan persimpangan saluran nafas dengan saluran cerna. Jalan makan harus cepat. Pada faring, bolus tidak akan berubah. Yang ketiga adalah esofagus atau kerongkongan. Kerongkongan berfungsi sebagai penyalur bolus ke rumen. Pada kerongkongan terdapat kelenjar sekretoris. Makanan tidak berubah. Kemudian lambung. Lambung terdiri dari kardia, fundus, badan-badan, sekresi pepsin dan HCl, dan pilorus, sekresi mukus, gastrin. Lambung berfungsi sebagai tempat menyimpan bahan makanan sementara. Lambung mengalami proses mekanis dan kimiawi. Adanya gerakan lambung dan cairan, lambung bersifat asam. Lambung terbagi menjadi 4 ruang, yaitu rumen, retikulum, omasum, dan abomasum. Yang pertama kita membahas tentang rumen. Di rumen terdapat simbiosis antara hewan pemamah biak dengan bakteri dan flagellata yang dapat menghasilkan enzim selulose. Bakteri yang mampu menghancurkan selulose contohnya adalah Cytophaga dan Cyprumonas subtilis. Akibat perombakan oleh flagellata ini, feses dapat digunakan untuk pupuk dan dapat pula digunakan sebagai bahan dalam pembuatan biogas melalui proses peragian. Di dalam rumen terjadi pencernaan protein dan polisakarida serta fermentasi selulosa oleh enzim selulase. Bakteri di dalam perut besar juga akan membentuk vitamin B kompleks. Dari rumen, makanan masuk ke retikulum. Yang kedua adalah retikulum.
Di retikulum, makanan dibentuk menjadi gumpalan-gumpalan kasar yang disebut dengan bolus. Pada saat sapi beristirahat, bolus yang disimpan sedikit demi sedikit dikeluarkan dari retikulum untuk dikunyah lagi. Sesudah itu, ditelan lagi masuk ke retikulum, lalu ke omasum. Di omasum terjadi penyerapan air dari pengunyahan dan selanjutnya ke abomasum. Bagian lambung yang ketiga adalah abomasum. Abomasum merupakan tempat terjadinya sekresi asam dan enzim pencernaan untuk mencerna makanan. Hasil pencernaan di abomasum menghasilkan bentuk bubur yang disebut dengan kim. Kim kemudian menuju usus 12 jari dan masuk ke bagian usus halus lainnya. Di usus halus ini terjadi penyerapan hasil pencernaan, sedangkan makanan yang tidak tercerna menuju usus besar dan mengalami penyerapan air menjadi feses. Kemudian feses menuju rektum dan keluar melalui anus. Kemudian di bagian usus halus. Pada usus kecil atau halus sangat penting dalam pemecahan dan absorpsi. Terjadi pemecahan bahan makanan secara sempurna dan penyerapan sari makanan secara besar-besaran di duodenum, jejunum, dan ileum. Bagian selanjutnya adalah usus kasar. Usus kasar atau disebut dengan intestinum crassum atau kolon mempunyai ciri-ciri sebagai berikut. Ukuran lebih besar daripada usus halus dan terdapat sakulasi atau kantong-kantong. Pada usus kasar terjadi fermentasi dan absorpsi air dan elektrolit secara intensif. Usus kasar hanya sedikit menggunakan gerakan peristaltik. Dan akhirnya kita tiba di kesimpulan. Anak-anakku semua, perjalanan makanan pada pencernaan hewan ruminansia. Yang pertama, ketika rumput di mulut dikunyah, kemudian ke bagian kedua yaitu esofagus, kemudian ke rumen, pencernaan polisakarida, protein, dan fermentasi selulosa oleh enzim selulase, kemudian ke bagian retikulum membentuk bolus, yang selanjutnya ke mulut dikunyah lagi, ke retikulum, ke omasum, ke abomasum, pencernaan oleh enzim pencernaan. Sekian anak-anakku semua, semoga pembelajaran tentang sistem pencernaan hewan ruminansia yang telah saya sampaikan bermanfaat untuk pembelajaran kali ini.